Ate may isa ka ba kita? Salamat po. Ayan, congratulations Team Gising yan. Second sila. Biglang dumami. Biglang dumami guys yung ano. Hindi na kaya. Atras. Ayan, congrats. 25,000. Oh, waki. Jump shot, jump. Ayan oh, nagsisiabulan pa oh. Alright oh. Solid yung mga taga-barangay Gising oh. Ayan oh. Alis dyan, man.